Sonido del segundo penalti. Ramos, El lanzamiento, con Paradiña incluida, dice que por cierto que se ha fijado de Oyarzábal para lanzar así los penaltis. El tercer penalti que transforma, aquí le tienes aguantando y en esta ocasión también se le vuelve a tirar a la izquierda de Thibaut Courtois. Soler con mayúsculas, el hombre del partido. Noche histórica para Carlos Soler, que casi tira una tanda completa de penaltis frente al Madrid. El primero es el único que le parará a Courtois. A partir de aquí, esta vez sí que cambia el lado del disparo. Y esta vez sí, que lo celebra a lo grande. Lo que no sabía Soler es que el destino y Ramos le permitirían hacer historia. Un hack-trick de penaltis frente al Madrid. El capitán blanco guarda silencio esta vez. No Lucas. Pero el Che insiste por el mismo lado y completa la hazaña. Rachid enseña 3 dedos para recordarle que es el hombre del partido. Disfrútalo. Bajo circunstancias históricas.